Sabbutun ta in kissa ini hambuuk-hambuuk. Sabbutun ta na in kissa niya ha waktu sila nagbak iban sin king sin Kisra. King sin Furs, hi Kisra. Na, mayta' sila nakapagbak iban unu in sabab mayta' siya na. Ha zaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam في السنة السادسة للهجرة. Tahun hikaunum dayn ha kapaghijra sin Rasul dayn ha Makkah pa Madinah, after 6 years, in Rasul sallallahu alayhi wasallam azama, naghuna'-huna' siya atawa kan nakatali' siya in magpara sulat pa katan king sin dunya da'wahan niya. Tahun hikaunum sin hijra. Timindug in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Biyaytaan sila, hiyutbaan sila sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in agi kaniya, أما بعد، فإني أريد أن أبعث بعضكم إلى ملوك الأعاجم، فلا تختلفوا علي كما اختلفت بنو إسرائيل. Laung sin Rasul, himutba in Rasul, biyaytaan sila. Sabunnal tuud in aku, mabaya' aku magpara hambuuk dayn kaniyu atawa siyulakan dayn kaniyu, mabaya' ta kamu hipara pa manga kaking-kingan sin A'ajim bukun Arab. Karna' da'wahan. Laung sin Rasul, ayaw kamu mag-discuss, ayaw magpaylu, magtudlu' sadja siya iban siya, biya' sin hinang sin Banu Israil, pagtaat kamu laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha manga piyara sin Rasul, unum sila. Piyara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in Abdullah ibn Hudhafa, pakain siya piyara, pa Furs. Amu in Iran. Hipara kaniya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in sulat da'wa dayn ha Rasulullah, madtu kan Kisra. Madtu kan Kisra, nakura' sin Furs. Na, in muhim, in mission ini dayn ha manga sabukat-bukat mission. Sabab mapula', madtu kaw pa hambuuk hula'. Hula' wayruun ab-abun. Lumabay kaw dayn ha desert. Ampa in magsud pa desert laung sin manga nakauna. In magtulak pa manga hula' malayu' biya' sin hula' sin Furs. Laung sin nakauna, الذاهب فيها مفقود والراجع منها مولود. In tau amu in madtu, mafqud, bilang na siya way na. Asal na itungun na sin tau way na, patay na. Bang manga tau magtulak, lumabay ha manga desert, bilangun na sin tau mafqud. Bang siya makabalik, laung sin tau maulud, biya' laung niya piyag-anak balik. Sabab sin hula' malayu'. Pag'ubus sin sakatan mu, kura' na. Pag'ubus madtu kaw pa hambuuk hula', di' mu kaingatan in tabiat sin manga tau yaun. Di' mu kaingatan bang biya' diin in bahasa nila, di' mu kaingatan, wayruun la siya mu, way makatabang kaymu, madtu na sadja. Pag'ubus critical pa isab nagdara kaw da'wa. Pasurun mu pa agama Islam in king. Pwede in bulit niya. Wayruun makasabandi bulit niya. Sa' karna' pagtaat sin sahaba pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, استعذبوا المرار. In mapait kanila limimud. Karna' sin pagtaat nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. فانطلق عبد الله بن حذافة. Wayruun nag-isab in Abdullah bin Hudhafa. Nag-anggawta'. Himinang sin kabayaan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sambil in Abdullah bin Hudhafa, kiyalipan niya iban katasbih kaniya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ampa siya nagtawakkal pa Allah. Harani in Abdullah bin Hudhafa, kita' sin manga muslimin. Yadtu in Abdullah bin Hudhafa, ترفعه اللجاج وتحطه الوهاد. Ubus na siya pataas, ubus na pababa'. Ay bima'na sabab sin amu ini. Awn waktu in lupa' harap pataas kakitaan na isab sin manga sahaba, paglud niya malawa' na isab. Ubus tumaas na isab, kakitaan na isab, paglud malawa' na isab. Sambil nalawa' na sadja in Abdullah bin Hudhafa, dayn ha pangatud sin manga sahaba. Atu na in Abdullah. Wayruun iban niya bang bukun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban tawakkal niya, amura in babu niya, tawakkal niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miyadtu pa hula' sin Faris. Miyabut man siya, simampay man in Abdullah ibn Hudhafa. فاستأذن بالدخول على ملكه. Namaid na siya sin mabaya' siya sumud, pakiin duman magbichara, awn amana. In manga Hawashi, amu in pamikpik sin king. Iyan siya, ayaw na kaw sumud pa king, dami na sadja daha, dila na sadja marika, sulat mu yan, aku na in magpasampay pa king. Karna' in king sin Faris nakauna, dayn ha manga pangaddatan nila, di' kaw makajari sumuuk, duman magbichara ka. Sabab laung niya, in napas sin king, amu in napas sin king laung niya, naglalamugay iban napas sin Tuhan. In dugu' sin king laung niya, awn dugu' Tuhan dayn. Hangkan dayn king, bang siya magbichara biyutangan sa, biya' kukutu. Mayta', sabab laung niya suwara sin, hati niya Tuhan, yalaggu' niya. Di' kaw makasuuk-suuk pa king. Amuna in makajari sumuuk tuud kan laung awn manga ramu. Sa' biyubutangan da had. In laung ta biya' in sumulud pa king, makajari siya umalug pa king, in layu' niya, biya' yan. Na biya' diin na bang manga slave, wayruun tuud kapatut. Kumapang bang mawn pa alupan sin king, humarap duman magbichara kumapang pa. Di' makajari. Biya' yadtu in pangaddatan niya. In Abdullah ibn Hudhafa, kaun man kaniya sin manga pamikpik sin king, bodyguard sin king, di' siya mabaya'. Iban pag-iyan niya, laung niya, in aku, kiyapag-amanatan aku sin Rasul, biyaytaan niya, nagpaibut-ibut kāku' in Rasul, in sulat ini, hipapatukbal ku tuud pa lima sin king, aku iban sin king. Laung sin manga pamikpik, miyadtu pa king, laung sin manga pamikpik yaun king. Na laung niya di' mabaya' kaun in sulat, subay kunu' siya in magdihil mawn kaymu sabab kiyapag-amanat. Na laung sin king, basura niyu. Simud na in Abdullah ibn Hudhafa, مشتملا شملته الرقيقة. Iban na sin pagbadju' niya min badju' Arab amu in manipis yan. Shamla pagtawagun amu in pagbutang ha taas. Amu in badju' sin Arab. مرتديا عباءته الصفيقة. Sarta' simusulug abaya. Amu in kakitaan mu tuud kaymu amu in tau miskin. Pag-ubus in iyalup niya awn king ha taas sin aras niya, iban sin amu in decoration niya, makabug na mata. Sa' sumagawa', misan bihadtu in pamakay sin Abdullah bin Hudhafa simud, لكنه كان عالي الهامة. Mabaya' siya timitindug, bang manga katu' chest out na kuman. تتأجج بين جوانحه عزة الإسلام. Biya' siya sin amu in proud na kuman sin in siya Muslim. Biya' siya yanggaw. Although mababa' in dahan sin badju' niya bukun na, amu in simple na tuud, sa' wayruun niya bakas iyandu' in ū. Sabab tiyatali' niya ha lawm sin ū niya, subay aku in labi awla, amu in hitaas ku in ū ku, hiangkat ku in ū ku, karna' aku in ini iyan la ilaha illallah. In sila ini katan in Muslim. Simud na. فما إن رآه كسرى مقبلا حتى أومأ إلى أحد رجاله. Pagsud sin Abdullah ibn Hudhafa, mawn bang manga katu', room sin king. Laung sin Kisra, ha pamikpik niya, sinignal kaniya laung niya in sulat. Sung man kaun sin manga Hawashi, iyutung sin Hudhayfa, Abdullah bin Hudhayfa. Wala' niya dihil. Ampa siya imiyan, أمرني رسول الله أن أدفعه لك يدا بيد. Naraak aku laung niya sin Rasul, amanat. In hitunay ku, in hirihil ku kaymu laung niya, lima ta sibu'-sibu' laung niya in mag. Di' makajari piyangut sin tau. Amanat laung niya piyangut sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah. Tuud kamu sin manga sahaba, bang biya' diin in laggu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha lawm sin pangatayan. Wayruun pagtali. لا أخالف أمر رسول الله. Di' ku laung niya sulangun in daak kāku' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Misan pa aku maunu laung sin Abdullah bin Hudhafa. Laung sin pagkita' sin king biya' timuwa sin Abdullah bin Hudhafa, laung niya, "Sali'. Kariyan niyu ka, pakariyan." Sampil kiyawa' sin Kisra dayn ha lima sin Abdullah bin Hudhafa, dihil sin Abdullah. Gulman, ha lima sin king in sulat, in king di' maingat magbasa. Timag siya hambuuk ka Arab. Dayn ha Hira, amu in manga himuhula' masuuk dayn, masuuk mawn pa hula' nila. Ha Hira, ha Iraq. Piyatag sin king, ha supaya magbasa sin sulat. Ipa-translate sin king kaniya bang unu in ha lawm sin sulat niya. Na. Miyawn na in hambuuk usug yaun amu in maingat magbasa. Ha lawm sin king kaniya, "Basa ka." Basa laung niya, ka. Biyasa na siya, na sin usug yaun maingat mag-Arab biyasa. Pagbasa, بسم الله الرحمن الرحيم. من محمد رسول الله، من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى كسرى عظيم فارس. سلام على من اتبع الهدى. Laung sin king, unu in hati niya? Straight. Laung sin usug yan, ha ngan sin Allahu Ta'ala, Tuhan sin amu in katan bayngulungun ha piyapanjari. Dayn kan Muhammad daak sin Allahu Ta'ala. Mari kan Kisra nakura' sin Furs. Kasalamatan ha manga sila magad pa amu in hidayat sin Allah. Pagdungug sin Kisra sin kabtangan, awn dayn duun nasabbut Rasul iban sin Tuhan. Dayn laung niya ha Tuhan Allah Ta'ala, magtuy in Kisra اشتعلت نار الغضب في صدره. Magtuy nagbukadkad in kayu ha lawm sin pangatayan niya, dugal niya. Sarta' احمر وجهه, pamulahan in Kisra, وانتفخت أوداجه. Amu in laung sin Arab, miyus na in liug niya sin dugal. In Arab bang sila mag-iyan tau amu in mapuspus in dugal laung niya, انتفخت أوداجه. Dimagbu' laung niya in amu in liug. Diyugalan magtuy in Kisra. Iban pag-iyan niya, kiyawa' niya magtuy in sulat dayn ha lima sin nagbasa, ampa niya kiyawa'. فأخذه فجذب الرسالة من يد كاتبه وجعل يمزقها, ampa niya gisi'-gisi' man. Piyagisi'-gisi' niya, ampa siya imiyan, أيكتب لي بهذا وهو عبدي؟ Makatawakkal laung niya magparasulat mari kāku'. Manusiya' sin ikun ku siya. Tawakkal siya laung niya magparasulat mari kāku'. Iyanun niya aku, paagarun niya aku pa hidayat. Paagarun niya aku pa amu in agama niya sin ipun ku siya, gisi'. Mas parang na rin duun ki. Dugal niya mahit na rin nakahatihan sin Abdullah ibn Hudhafa. Bang unu in bichara rin duun. Namung na. Nahiluhala' in halaw. ثم أمر بعبد الله بن حذافة أن يخرج أو أن يخرج من مجلسه. Ubus piyaguwa' niya in Abdullah bin Hudhafa, paguwaa siya laung niya. Piyaguwa' niya in Abdullah bin Hudhafa dayn ha room yadtu bang manga kan. Sarta' in ha lawm na hiluhakak, nag-discuss na nagkatan. In Abdullah bin Hudhafa. Yaun na rin duun dumurungu. Di' niya kaingatan bang unu in jimatu. Kita. Dayn laung niya mapatay na aku. Dayn laung niya, khalas. Last na laung niya diin ni Abdullah bin Hudhafa. Sa' amura in kaiyan niya laung niya, لا أبالي في أي أرض أموت. Wayruun da laung niya problema kāku' saan aku mapatay. Di hawnu-hawnu aku lupa' mapatay. In mahalga' kiyatunay ku in amanat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. لكنه ما لبث أن قال: والله ما أبالي على أي حال أكون. وركب راحلته وانطلق. Puas niya imiyan, bang manga katu', wayruun da problema kāku', I don't care, misan aku mapatay, hawnu-hawnu, bang man kiyatunay ku in amanat sin Rasul, ampa siya, ampa niya kiyawa' in sasakatan niya kura', ampa siya minuwi' balik pa Madina sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Minuwi' siya. In king yadtu ha lawm sin bihing, namas pa sin duwa. Namahit. Namilassakan laung sin bahasa. فلما سكت عن كسرى الغضب. Himundung man. Kaya nakakalma man in Kisra. Laung sin Kisra, "Asuran niyu kunu' balik in nagdā sin sulat yan. Asuran niyu," laung niya, "balik, balik," laung niya, "balik. Wa' ku," laung niya, "daw magbichara." Pagkadtu sin manga sundalu sin king, pagkita' nila in Abdullah ibn Hudhafa, way, yadtu na. Na laung sin king, "Biskay kamu, اطلبوه في طريق. Us-us kamu madtu, apasa niyu dān." Pag-apas sin manga sundalu sin Kisra, wala' nila naiyabutan, nakauna na in Abdullah ibn Hudhafa pa Madina sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Miyabut man Abdullah ibn Hudhafa, tabalik na siya madtu pa Rasul, iyasubu na siya sin Rasul, "Yadtu na," laung niya, "sulat." Laung sin Abdullah ibn Hudhafa, Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, "يا رسول الله، فلما، فقال: قد مزق الرسالة." In hinang niya laung niya, "Ya Rasulullah, gisi' niya in sulat." Way biyasa. Hataas pa hat, in yan dayn ha Muhammad, kay Muhammad, daak sin Allah Ta'ala, mawn kan Kisra, diyungan gisi'. Gisi' laung sin Rasul. Amura in kaiyan sin Rasul, مزق الله ملكه. Bang man da isab gisiun sin Allahu Ta'ala in pagsultan niya. Maig in pagsultan niya. Bang man siya, hati niya, bang man siya mapatay ra, malawa' na in pagsultan niya. Diyuwaan siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Gisi' niya laung in katas ku, bang man da isab gisiun sin Allahu Ta'ala in pagsultan niya. Hi Kisra, amu in diyuwalan ha Furs, wala' na man naiig ha pikilan niya. Di' niya matayma' bang mayta' niya. Hambuuk ipun ha pamaham niya, ha pangatud niya, ipun niya magparasulat kadtu kaniya. In hinang sin Kisra, nagpara siya sulat, sulat madtu pa assistant niya. Bang manga katu', deputy. Pasal in Yaman, ha babaan sin amu in Faris nakauna. Awn didtu, piyag amu in biyutang niya nakura' in ngan hi Badhan. Ngan hi Badhan. Na. Nagparasulat madtu hi Kisra. Laung niya kan Badhan, ابعث إلى هذا الرجل الذي ظهر بالحجاز رجلين جلدين من عندك. Laung sin Kisra, ya Badhan, ayaka laung niya in manga usug, malaggu', makulasu, gagandilan dayn ha hula' Yaman, pakadtua laung niya pa hula' Hijaz, pa hula' sin manga Arab, palaga kāku' laung niya hi Muhammad, paraha mari kāku' pa hula', pa Faris, buhi' na ka atawa kan patay da. Order dayn ha White House. Hipara kan Badhan. Na. Limag na in Badhan. Duwang katan, duwa usug. Bini niya na isa kusug, kusug, kusug. Duman. Nakalag na siya duwa usug, diyaak niya na, kadtu kamu laung niya pa hula' Hijaz. Amu na in hula' sin Rasulullah, amu na in Saudi Arabia, kadtu kamu madtu, laga niyu kāku' hi Muhammad pagtawagun amu in nagguwal nabi, daha niyu madtu pa nakura' ta hi Kisra, buhi' na ka atawa kan patay. Us-us na. In duwang katau ini dakula'. In manga wrestler na. يغذان أو يغذان السير حتى بلغ الطائف. Us-us na kaw. Pag-abut madtu pa hula' Arab, miyabut man sila pa Taif. Saudi Taif. فوجد رجالا تجارا. Awn piyaglanggal nila manga businessmen ha usug dayn ha Quraysh. Nangasubu in duwa usug yan. Pag-ilahan niyu laung hi Muhammad. Laung sin manga Quraysh yan na. Ilahan niyu laung. Mayta' tuud laung. Laung niya, narama ku laung niya hi Kisra. Ipaguyud laung niya hi Muhammad damun madtu laung niya sabab karna' awn dusa. Baytaan na siya magtuy sin manga Quraysh. Laung sin manga Quraysh, kadtu kamu laung niya tudju pa Madina, yadtu siya laung niya ha Madina. Baytaan na bang hawnu in Madina in katan, pagdungug sin duwa usug yaun nag-us-us pa Madina. Diretso pa Madina usug yaun. In duwa usug yaun. Ampa in manga Quraysh yaun nagbalik madtu pa Makkah, kiyukugan. Magtuy sila nag-celebrate bang manga katu' yan pag-iyan nila, manga nakura' sin Quraysh, ayaw na kamu laung niya masusa kan Muhammad, ayaw na kaw mahanggaw, wayruun na laung niya hi Muhammad, hi Kisra na laung niya narani nagkaan. Adtu na laung niya biyarahan sundalu damun, wayruun laung niya bakuan, ayaw na kaw masusa. Ay na sa. In kuntara niyu yan, way. Subhanallah. Pannal nila in Rasul sallallahu alayhi wasallam mapuhinga. Dimiretso na in duwa usug yadtu. Pag-abut nila pa Madina, piyaglanggal nila na tuud in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Naglingkud. Magtuy nila na dihil pa Rasulullah in sulat dayn kan Badhan. Salung sin duwa usug yan. Laung niya Muhammad, sin Rasul na. Sulat laung niya dayn kan Badhan, basa. Pagbasa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha lawm sin sulat laung sin, إن ملك الملوك كسرى كتب إلى ملكنا باذان أن يبعث إليك من يأتيه به. Laung sin duwa usug yan. Sabunnal tuud laung in king sin katan king hi Kisra. Nagpara laung niya sulat madtu pa nakura' namu' hi Badhan, hipapaka kaw laung niya madtu dahun kaw madtu pa Faris. Na yari kami laung sin duwa yaun. Yari kami laung niya kami biyara dahun namu' kaw laung. Bang kaw laung niya di' da mabaya' kasakitan akan kasakitan. Amin duwa. Wrestler yaun kumas, biyara. Kita' niyu film ni Ong Bak, in duwa ungas dakula' yan. Yan, tulinan. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Rasul kanila. Yun in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ampa sila iya, ارجعا إلى رحالكما اليوم فأتياني. Balik na kamu laung niya madtu pa kiyabutangan niyu. Balik man kamu hinsu. Balik man kamu hinsu. Na. Minig din duwa yan. Basta laung niya hinsu, pag-isunan ka. Hinsu, mayan na kaw, amung likaw. Adna. Paghinsu man, yan na in duwa. Bimbul ruku'. Miyawn na pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na, laung sin duwa yaun biya' diin, magad na kaw, tawagun kami sa. Good, good. Na, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. لن تلقيا أو لن تلقيا أو لن تلقيا كسرى بعد اليوم. Dungug kamu laung sin Rasul. Awn bayta'. Laung sin duwa yaun. Laung sin Rasul, uwi' na kamu madtu pa hula' niyu, wayruun na hi Kisra, piyatay na sin Allah Ta'ala. Piyatay na laung sin Rasul. Uwi' na kamu madtu. Sabab laung sin Rasul, سلط عليه ابنه شيرويه. Piyatay siya sin anak niya hi Shirawayh. In Rasul, wahi dayn ha Allah Ta'ala. Di' niya kakilahan in manga anak hi Shirawayh sin Allah Ta'ala in nagbayta'. Uwi' na kamu madtu laung niya, hi Kisra niya, piyatay na sin Allah Ta'ala, in hinang sin Allah Ta'ala sabab piyamatay kaniya hi Shirawayh. Atu na. Na. Abulan biha ini dum ini. Sin dum biha ini, ha bulan biha ini, laung sin Rasul, piyatay siya. Ampa in nakauna yan. Wayruun manga text magdatung, layu' sin hula' Faris, sin Saudi Arabia. Biyulan na ampa magdatung in suysuy hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaingatan niya magtuy, biyaytaan niya magtuy in duwa usug yaun, maingkal in duwa usug yaun dayn ha Yaman, miyawn harap mawn, nagpapasulat kanila hi Kisra. Laung sin duwa usug yaun. فحدقا في وجهه. Iyatud nila in Rasul sallallahu alayhi wasallam in atud mau'u. Naam, iyatud nila. Sinakibla. وقالا أتدري من تقول؟ Ingatan mu laung niya, bichara mu yan, balikan laung niya namu' ligaw. Ay, laung niya, nanglap-lap, wala' mu kaingatan laung niya, bang unu in bichara mu. أنكتب بذلك لباذان؟ Laung sin Rasul sallallahu, laung sin amu in usug yaun. Unu laung niya, mabaya' kaw para kami sulat laung niya kan Badhan? Laung sin Rasul, naam. Para kami sulat hi Badhan. Bayta' ini hi Muhammad, nagbayta' miyatay na hi Kisra. Iban bayta' hi Badhan. Amu in nakura', bayta' in Yusuf. إن ديني سيبلغ ما وصل إليه ملك كسرى. In agama ku ini agama Islam, abutan niya in piyagmilikan hi Kisra, abutan niya in hula' Furs. Masud sin agama Islam. Bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala. Na, iban bayta' siya, ya kamu karo, bayta' ini hi Badhan. إن أسلمت أعطيتك ما تحت يدي. Bang kaw masumud pa agama Islam, hirihil ku kaymu in amu in Yaman, hula' Yaman. وملكتك على قومك, iban papagmilikan ta kaw, dihilan ta kaw kapatut magnakura' kaw. Gimuwa' in duwa usug. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nag-us-us miyadtu pa Yaman. Miyadtu sila nag-report kan Badhan. Baytaan nila. Abut nila, baytaan nila in Badhan sin bayta' hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sin miyatay na hi Kisra. In Badhan, wayruun na siya Badhan. Mayta' laung niya kamatay sin ba'gu na aku piyararahan sulat. Pag-ubus laung niya, hawnu siya nakahabar sin layu' yan. Laung sin Badhan, bang siya bunnal, bang bunnal in bichara niya miyatay na hi Kisra, magad na aku, Rasul siya. Sa' bang di', in maana niya, hi Muhammad hambuuk dayn ha manga puting. Hambuuk dayn ha manga puting. Na. Wayruun da limugay sin amu in pagbichara yadtu. Puas pila adlaw limabay, yan na dimatung in sulat dayn ha Kisra, dayn ha amu in dayn ha hula' Faris, awn na sulat dimatung, pag-ukab sin Badhan bang dayn kan siyu, biyutang didtu min Shirawayh, min Kisra Shirawayh, Malik al-Faris. Ukab niya in sulat, biyutang dayn kan Shirawayh, sultan na sin hula' Faris. Hati niya siya in nakapagbuka. Ampa niya baytaan din, laung niya, أما بعد, mahuli niya, يا باذان، فقد قتلت كسرى. Piyatay ku laung niya hi ama' ku, sin namisala, hi Shirawayh. Biyunu' ku laung niya hi ama' ku, hangkan ku siya biyunu', sabab sin pag-defense ku, pag-revenge ku ha kawm ku, sabab piyagbunu' niya in manga kalaulasian, iban sin manga kawm namu' dayn di, hangkan na laung niya, amu in piyatay ku da isab siya. Na laung sin Shirawayh, bang kaw laung niya abutan sin sulat ku ini, pagtaat kaw kāku' sin Shirawayh na in ba'gu sultan. Siya, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, asal na mata. فما إن قرأ باذان. Pagbasa na man sin Badhan, naubus man siya amu in namassa, طرحه جانبا, kiyasabulak niya in amu in sulat piyara sin Badhan, ampa siya imiyan, أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Magtuy siya nagsahadat, nasbat laung sin bahasa, karna' namunnali siya magtuy sin hi Muhammad Rasul sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab wayruun makaingat sin suysuy niya, kiyaunahan niya pa hi Badhan, bang bukun awn pun nagbayta' kaniya wahi dayn ha taas. Amu in basa. Amu yadtu in kissa sin Abdullah ibn Hudhafa radiyallahu anhu. Iban sin Kapagbalham nila iban sin king sin amu in Furs, amu na in Kisra. Adapun in kissa niya iban sin king sin Ar-Rum. Hisiyu in ngan sin king sin Rum? Kaisar. In Kisra, king sin Furs. In Rum, Kaisar. Caesar. In kissa isab kapagbak nila, atawa kan kapagbalharap nila iban sin King Kaisar. Malingkat in jimatu. Ha jaman sin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Nagpara in Umar radiyallahu anhu ha tahun hika-9, puas sin paghijra sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nagpara in Umar radiyallahu anhu sundalu madtu pa hula' Rum. Karna' mamunu' pa hula' sin Rum. Nagpara in Umar radiyallahu anhu sundalu. Dayng ha manga sundalu piyara niya hisiyu? Hi Abdullah ibn Hudhafa radiyallahu anhu. Na, hi Kaisar, amu in nakura' sin Rum. قد تناهت إليه أخبار المسلمين. Asal siya awn panghati. Asal niya kaingatan, in suysuy ha manga muslimin, in muslimin bang sila magbunu', wayruun amu in walang sinasantulung sin basa. Usug pipisan in manga muslimin. Di' maingat magdagang. Punu' in hanaw sin daghan. Dimaragpak in tikud-tikud sin siki pa lupa', laung sin basa. Ay bima'na, bang sila awn bunu' nila, di' maingat in muslimin magpati. Asal yan kaingatan sin amu in Kaisar. Wayruun pa miyamabut in manga muslimin pa hula' Rum, biyabaytaan niya in manga sundalu. In agi sin Kaisar pa manga sundalu niya, bang kamu laung niya makasaggaw Muslim, dayn ha sahabat hi Muhammad, pangayuun ku kaniyu ibut, ayaw niyu pataya, biharan niyu, mabaya' ku siya laung niya asubuhun bang mayta' sila landu' isug nila. Mayta' nakalandu' isug. Kiyandak sin Allah subhanahu wa ta'ala, دارت معركة بين الفريقين، معركة ضروس, laung sin Arab. Jimatu ha antara' nila ma'raka bunu', wayruun amu in bakas jimajang ha tarikh iban wala' nakaisa man magbalik biya' sin bunu' sin amu in Furs, atawa kan Rum iban sin manga Muslim. Na, dayn duun man, شاء الله أن يقع عبد الله بن حذافة أسيرا في أيدي الروم. Tiyakdir sin Allah Ta'ala in Abdullah ibn Hudhafa, nasaggaw siya, nabihag siya sin manga sundalu sin Rum. Nasaggaw. Duun man in Abdullah ibn Hudhafa, nasaggaw bihag. Biya' na tuud sila mawn pa king. Biya' sin request sin king, mabaya' niya asubuhun bang mayta'. Amu in bihag, in iman nila, in hugut nila bang sila mawn. Duun man sila ha unahan sin king, iban sin manga muslimin, iyatud na sila sin king. Hambuuk hambuuk. Ampa sila iyan sin king. Iyan in Abdullah ibn Hudhafa, إني أعرض لك. Awn offer ku kaymu. Unu in agi sin king, إني أعرض لك أمرا. Awn laung niya hi-offer ku kaymu. Laung sin Abdullah ibn Hudhafa, "Wa ma?" Unu yadtu? Laung sin king, hi-offer ku kaymu laung niya أن تتنصر. Sud na kaw laung niya pa agama pag-Nasarani. Sud na kaw pa Kristiyan. Bang mu yan hinangun, خليت سبيلك وأكرمت مثواك. Bang mu hinangun, paprihun ta na kaw, palimayahun ta na kaw, iban hulmatun ta pa kaw, paasawahun ta kaw, dilan ta kaw sin. Sud sadja kaw pa agama Nasarani. Amura yadtu in Offer kaniya. Laung sin Abdullah ibn Hudhafa, iyu-uyu. Iban pag-iyan niya, "Hayhat, hayhat." Wayruun bang makatu. Mahalayu', di' Jumaat ini, ini tiyangan, di' tuud Jumaat. Na, imagine siya sa kanlung niya. Di' yan tulung. Hayhat. إن الموت لأحب إلي ألف مرة مما تدعونني. Pi'un ku pa mapatay aku makahangibu dayn sin pangayu' mu yan kaniyu. Magaan pa laung niya mapatay aku makahangibu dayn sin papag-amu in Nasarani. Na, laung sin King Kaisar, إني أراك رجلا شهما. Laung niya, tigas kaw, ha? Laung niya, mapahun, mapahun. Pwede na laung. Awn offer ku kaymu, bang mu taymaun, pasawhun ta kaw sin pagsunnat. Unu in agi kaniya, bas? Pasawhun ta kaw. فإن أجبتني إلى ما أعرضه عليك أشركتك في أمري. Pasawhun ta kaw laung sin pagsunnat. Hinangun ta kaw tau dakula' dayn di ha kan, bang mu taymaun, amun mag-Nasarani. Bang dungug sin Abdullah ibn Hudhafa. فتبسم الأسير المكبل بقيوده. Yuyum sadja in Abdullah radiyallahu anhu. Main kaniya yaun siya amu in, iyupusa sa pangmakan na bilang. Na, iyupusa sa, yuyum sadja pag-iyan. والله لو أعطيتني جميع ما تملك وجميع ما ملكته العرب على أن أرجع عن دين محمد طرفة عين ما فعلت. Sapahan ku laung niya, ya King. Bang mu laung niya hiri-hiri kāku' in katan pangaltaan, pangalta'. Iban sin pangalta' sin Arab katan. Pangayuun mu sadja kāku' magmurtad aku, 1 minute, 1 second magmurtad, magbinda aku pa agama ku. Di' ku ra laung niya taymaun offer. Hiri mu na kāku' in alta' mu katan, alta' sin dunya katan. Kapag murtad mu sadja, 1 second, mustahil. Di' ku yadtu. Abdullah bin Hudhafa. Laung sin king, bang laung niya di' kaw mabaya', إذن أقتلك. Khalas. Patayun ta na kaw laung. Na laung sin Abdullah ibn Hudhafa, أنت وما تريد. Hinanga na laung. Hinanga na in kabayaan. The best na sa laung niya patayun mu, amuna laung niya, ya angat, amuna laung niya, ya angut, angut, in masahid aku, في سبيل الله. ثم أمر فصلب. Nagdaak in king. Taas. Ang manga katu' taas ka. Pasama. Pag-ubus taman laung in manga qannas, amu in manga hunter, manga sniper. Matud, makalian. Biya' na magtuy in Abdullah ibn Hudhafa. Siyangat na siya pataas sin kahuy. Sarta' dayn duun na in manga hunter, in manga matudju katan, sniper sin king, ampa sila iyan sin king. Tudjuhan niyu laung niya. Patudjuhan niyu laung niya, pa kid niya sadja. Ayaw niyu tudjuhan in baran niya. Ha kid-kid sadja sin baran niya. Hati niya maksud bugaun sadja. Ayaw niyu pataya. Kitaun ta bang biya' diin in tugas niya. Dayn duun man. فرموه فقال ارموه قريبا من رجليه وهو يعرض عليه مفارقة دينه فأبى. Piyana' naman, managnaan pana, masuuk pa uli. Taynga sadja, taynga. Mangadtu manga tiyu'-tiyu' sadja na kawiyan, kudda. Sa' matudju in manga amu in nagpa, kid pa kid. Nagpa pa kid, yadtu kadtu na isab sin kid. Sumud na kaw mag-Nasrani. Amu sila. Laung niya, di' bukun laung niya matudju in manga kiya. Patudjuhan aku. Laung sin, tudjuhan niyu laung niya, sin siki. Tiyudju na isab katan. Suuk pa siki, lalapag in siki katan. Way ku. Yadtu na siki. Biya' diin laung niya. Tiyanggaw na kaw, sumud na kaw laung niya. Laung niya, way. Misan laung niya manga biya' lupa-lupa. Misan laung niya kahalin sin iman ku Allah. Laung sin di. Laung niya magpuas tuud laung niya sahabat Muhammad. Aw, bani. Laung sin king ka, kamu madtu laung niya. Sa' laung niya pag-aadjanan kiyula' itu dakula'. Kaha dakula'. Awa' dakula'. Ampa niyu laung niya hipuan sin, hipuin niyu sin Zaid, lana. Pabukadkaran niyu laung niya, sambil amun mitum niya in lana sin pasu. Yaun, daan. Kawa' dakula'. Piyasuliag niya in kahi. Ampa biyutangan lana. Mitum niya in lana sin amu in pasu. Laung sin king, dahil niyu aku duwa Muslim. Ana iban niya. Dihilan ta laung niya 10 arakala'. Kiyawaan na duwa malam na Muslim. Dayn ha manga bihan. فأمر بأحدهما أن يلقى فيها فألقي. Ampa piyatilak mu in hangkatau. Hulug na man sin hangkatau. Magtuy na amu in namigid-pigid, wayruun urug nakapil, bukug na kuman. فإذا لحمه يتفتت. وإذا عظامه تبدو عارية. Lutu' magtuy. Laung sin king, Abdullah bin Hudhafa. Mabaya' kaw mabaya'. Bang kaw di' da mabaya', pagnasaran. Laung sin Abdullah, di' siya katangkung sin. Na, kiyawa' na isab sin hambuuk sin king hambuuk. Ay, 10 na isab hambuuk. Annar mu in kamu, ya, bukun matutud, liyaru' na isab in hambuuk. Pagdagpak, uy, tsuks tu. Nangapang-kapang, patay. Na, laung sin king. Pagluhulug sin hambuuk usug yaun. Paglingi' sin king kan Abdullah ibn Hudhafa. Tang sin Abdullah ibn Hudhafa. Timamis. Laung sin king, miyabut na laung, miyabut na. Guwa' na sa laung, kita' niya na. Bang biya' diin in magkasundu'. In magkalutu ha amu in lana. Hiyanggaw na laung, kariyan. Laung sin king biya' diin, timangis na ka. Sumud na kaw pa Nasraniya. Laung sin king. Laung sin Abdullah. Laung sin king, mayta' kaw timangis bang kuri datu ini? Unu in hangkan mayta' kaw timangis? Laung niya, kaw hi. Dumugkaw laung niya, unu in sabab sin luba'. In sabab laung niya hangkan aku timangis. In usug kaina amu in tilak ku pakain. Bang manga katu', bagay-bagay ku iban ku mag-ibadat, iban ku siya maglumba' mag-ibadat. Rival ku siya mag-ibadat. Bang aku magsambahayang tahajjud, magtahajjud isab siya. Naglulumba'-lumba' kami laung niya mag-ibadat. Bang magtuntut ilmu' laung niya, magmuna man sadja kami laung niya. Bihan in kaawnan naman sin usug yaun. Sakali laung niya pagtilak mu kaniya madtu pa lana, amu in miyumukadkad yaun, timangis aku laung niya karna' kiyaunahan niya na aku sumud pa lawm sin surga'. Amu yadtu laung niya bang, mayta' laung niya, limuha' in. Piyauna mu siya laung niya, pasurga' na siya. Bang sadja laung niya, piyauna mu aku, piyasud mu aku madtu pa lana, mapasud yaun landu' in kuyag. Pagsukul pa aku kay Abdullah. Sa' piyauna mu siya laung niya, diyaug niya aku, kauna siya sumud. Pagdungug sin king. Nakatuk ku in king. Iban pag-iyan niya, wayruun mahinang na tau niya. Yan di', unu laung in piyasud hi Muhammad pa pangatayan sin manga tau. Mustahil matanggung. Iban mustahil majugjug in iman sin manga tau. Duun man laung sin king. هل لك أن تقبل رأسي وأخلي؟ Biya' ini laung sin king. Siyuman na sadja in tuktuk ku. Kalimay. Laung sin Abdullah, biya' ku laung niya simiyum sin tuktuk mu sahingga kami katan pihak muslimin, maliman. Maharap ikaw. Na laung sin king, عن جميع أسارى المسلمين. Khalas. Katan, bang mu siyumun sadja in tuktuk ku ini, magpatibaba' na kaw kāku', free. Nanalig na in Abdullah ibn Hudhafa. Siyumun ku laung niya in najis yaun. Sa' laung niya makalimay isab in manga panah. Sari na laung niya hikarayaw, siyum sin Abdullah ibn Hudhafa in tuktuk sin king, in Kaisar, piyalimaya sin Kaisar in katan bihag muslimin, sambil nakabalik sila pa Madinah. Pag-ingat sin Umar radiyallahu anhu, bihadtu in hinang niya, na-save in manga muslimin katan, pasalan sin Abdullah ibn Hudhafa, imiyan siya, حق على كل مسلم أن يقبل رأس حذافة. Patut laung niya, simiyum in tiyap-tiyap Muslim tuktuk hi Abdullah ibn Hudhafa sabab sin nahinang niya, وأنا أبدأ بذلك. Aku na laung niya muna simiyum sin tuktuk niya, ampa siya siyum sin Umar radiyallahu anhu. Anu in kissa hi Abdullah ibn Hudhafa. Maka ta pangadjian, bang biya' diin in hukum sin iman, iban biya' diin in pagdali nila ha agama nila. Di' nila hi-sacrifice in agama ha dunya amu in tiyu'-tiyu'. Karna' landu' in halga' sin agama ha lawm sin pangatayan nila. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, pagbalikan man kissa sin manga sahaba bi'idhnillah, إن كان للعمر بقية, bang awn pa pangumulan dungus katu' sin Allah Ta'ala, mahuli. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.